El vaso de vino tinto se estrelló contra el suelo de madera del club con un estruendo que ahogó la música flamenca. De fondo, salpicando mis pantalones como si la sangre de un toro herido hubiera decidido mancharme en ese preciso instante. Mi ropa interior, ese maldito calzoncillo ajustado que compré en las rebajas del Corte Inglés, decidió traicionarme justo entonces, deslizándose por mis caderas en un gesto grotesco y humillante que me dejó expuesto ante los ojos de todos. Y en medio de ese caos, él, David, con su mirada de acero templado en las tormentas del Cantábrico, se inclinó para ayudarme, susurrando: «Tranquilo, Francisco, la vida en Santander es así. Un tropiezo y ya estás bailando con el diablo». No sé cómo llegué a ese club esa noche de viernes en el corazón de la plaza porticada. Santander, mi ciudad natal, siempre ha sido un remanso de paz envuelto en niebla marina, con sus playas de guijarros y sus palacios modernistas que parecen susurrar secretos del siglo XIX. Pero yo, Francisco, un profesor de literatura de 35 años, divorciado de una mujer que nunca amé de verdad, había decidido romper la rutina. Mi vida era un ciclo predecible: clases en la Universidad de Cantabria sobre Lorca y Machado, tardes corrigiendo ensayos con vistas al faro de Cabo Mayor, y noches solitarias en mi apartamento de la Magdalena, donde el eco de las olas me recordaba lo vacío que estaba por dentro. Ser gay en una familia conservadora cántabra no era un secreto gritado, sino un susurro ahogado en sidra y sobras de cocido montañés. Mi madre, con su rosario eterno, rezaba por mi salvación, y mi hermano mayor, el eterno macho alfa, me lanzaba pullas sobre esos vicios madrileños cada vez que volvía de la capital. Esa noche, solo quería una copa de Rioja para ahogar el peso de un día gris. El club, un antro discreto llamado El Olvido, era el refugio de los que como yo, hombres que buscaban un respiro en la penumbra, lejos de las miradas inquisitivas de la sociedad santanderina. La música sonaba baja, un fado portugués mezclado con guitarra española, y el aire olía a tabaco rancio y perfume barato. Me senté en la barra, pedí mi vino, y por un momento, el mundo se aquietó. Hasta que el destino, ese cabrón con sentido del humor negro, intervino. Tropecé con el taburete al levantarme para ir al baño, o eso creí al principio. Pero no, fue mi propio cuerpo traicionándome. El botón del pantalón se soltó, y el calzoncillo, maldito sea, se enganchó en algo invisible y bajó como un telón en un teatro de ópera trágica. Sentí el aire fresco contra mi piel expuesta, el rubor subiendo por mi cuello como una marea roja, y el silencio que siguió al estruendo del vaso roto fue ensordecedor. Las cabezas se giraron, un grupo de marineros del astillero riendo a carcajadas, una pareja de turistas franceses murmurando en voz baja, y él, David, el barman con ojos verdes como las praderas de Liébana, que saltó la barra en un movimiento fluido, como si estuviera acostumbrado a rescatar almas perdidas. «Coño, qué putada», soltó él, cubriéndome con su chaqueta de cuero gastada mientras yo forcejeaba para subirme la ropa. Su voz era ronca, con ese acento cántabro puro, arrastrando las erres como las olas en la ría de San Martín. Me ayudó a ponerme de pie, su mano firme en mi hombro, y en ese toque fugaz sentí una corriente que me recorrió la espina dorsal, como si el Cantábrico entero hubiera decidido despertarme. «Ven, vamos al almacén antes de que esto se convierta en el chisme de la semana en la Cartuja». El almacén era un caos de botellas polvorientas y cajas de vermú, iluminado por una bombilla desnuda que parpadeaba como un corazón moribundo. Me senté en una caja de cerveza, todavía temblando de vergüenza, mientras David rebuscaba en un cajón y me tendía un pantalón de chándal viejo. «Póntelo, anda. Y no te preocupes, aquí todos hemos tenido noches peores». Yo una vez serví un cubata a un concejal del ayuntamiento que resultó ser su propia suegra disfrazada. Reí, a pesar de todo, un riso nervioso que rompió el hielo. David se apoyó contra la pared, cruzando los brazos sobre su pecho ancho, cubierto por una camiseta negra que olía a mar y a sudor limpio. Tenía 38 años, me dijo después, pero su rostro curtido por el viento del norte lo hacía parecer un guerrero de las novelas de Pérez Reverte. Era de Torrelavega, a unos kilómetros de Santander, y había heredado el club de su difunto padre, un viejo anarquista que luchó en la guerra civil y terminó vendiendo licores para olvidar las trincheras. «La vida es un club como este», me dijo, sirviéndome un chupito de orujo de Liébana. «Entras pensando en una copa tranquila, y sales con el alma al revés». Hablamos durante horas esa noche, o al menos eso me pareció. El club se vació poco a poco, dejando solo el eco de risas lejanas y el tintineo de vasos.
David me contó de su infancia en las fábricas de Reynosa, de cómo su madre, una quesera de los picos de Europa, le enseñó a amar el silencio de las montañas. Yo le hablé de mis poemas inéditos, de cómo Lorca me salvó de la depresión post-divorcio, de esa noche en Madrid donde besé a un desconocido en un bar de Chueca y supe que mi matrimonio era una farsa. Somos como los sobaos pasiegos, bromeó él, dulces por fuera, pero con un corazón que se rompe fácil. Cuando salimos al amanecer, la bruma cubría la bahía como un velo de novia. Caminamos por el paseo de Pereda, con el pantalón prestado rozándome las piernas como un secreto compartido. En la puerta de mi apartamento, cerca del Palacio de la Magdalena, me besó. Fue un beso salado, urgente, con sabor a vino y a promesas rotas. Vuelve mañana, Francisco, murmuró contra mis labios. El club te espera, y yo también. No volví al club al día siguiente. En cambio, pasé la tarde en la biblioteca de la Menéndez Pelayo, fingiendo corregir exámenes mientras mi mente divagaba hacia esos ojos verdes. ¿Qué coño me pasaba? Yo, el eterno racional, el hijo pródigo que evitaba los escándalos familiares, ahora soñaba con un barman que olía a mar. Pero Santander es una ciudad pequeña, y los rumores viajan más rápido que el viento rabioso de Levante. Al atardecer, mi teléfono vibró con un mensaje de mi hermano: «Oye, Paco, ¿qué haces en el olvido? Mamá dice que te vio entrar con un tío». No jodas la familia, ¿eh? El pánico me atenazó el estómago como un nudo de marinero. Borré el mensaje, pero el daño estaba hecho. Esa noche, en lugar de ir al club, me quedé en casa, bebiendo vino directamente de la botella y escuchando a Sabina en bucle. Y nos vamos quedando solos en la barra, como el vino en las botellas vacías. Pero David no se rindió. A las 11, sonó el timbre. Abrí la puerta, y allí estaba él, con una bolsa de papel llena de empanada de bonito y una botella de Chacol y Vasco. No vienes, así que vengo yo. No pienso dejar que un calzoncillo traidor te aleje. Cenamos en mi balcón, con vistas a la ría donde las luces de los barcos pesqueros parpadeaban como estrellas caídas. Hablamos de todo y de nada, de las procesiones de Semana Santa en Cabezón de la Sal, de cómo el amor en Cantabria es como el sobao, crujiente y efímero. Sus manos rozaron las mías sobre la mesa, y esa vez no fue un accidente. El beso que siguió fue más profundo, exploratorio, como si estuviéramos cartografiando un territorio prohibido. Sus labios sabían a salmuera y a deseo reprimido, y cuando me quitó la camisa, sentí que por fin respiraba de verdad. Pero en el fondo, sabía que esto era una tormenta en un vaso de agua. David tenía sus propios fantasmas, una exmujer en Bilbao, un hijo de 10 años que solo veía los fines de semana, y un club que pendía de un hilo por deudas acumuladas desde la pandemia. No soy el príncipe azul, Francisco, me advirtió mientras yacíamos enredados en las sábanas. Soy solo un tipo que sirve copas y sueña con escapar a las playas de Noja. Yo asentí, pero en mi corazón, ya estaba construyendo castillos en la arena. Los días siguientes fueron un torbellino de clandestinidad romántica. Nos veíamos en el club después del cierre, en mi apartamento, o en paseos furtivos por el Parque de la Espina, donde los castaños centenarios nos cobijaban como cómplices. David me enseñó a bailar un vals torpe al son de un gramófono viejo, y yo le leí fragmentos de Bodas de Sangre, bajo la luna llena de la bahía. El sexo era fuego puro, cuerpos chocando como olas contra los acantilados de Punta del Faro, susurros en la oscuridad que decían, te quiero sin palabras. Pero el idilio se resquebrajaba con cada mirada esquiva, con cada llamada que él ignoraba de números desconocidos. Una noche, mientras preparaba la cena, un marmitaco improvisado con lo que había en la nevera, encontré un sobre arrugado en el bolsillo de su chaqueta. Lo abrí por curiosidad malsana, y el mundo se derrumbó. Era una carta de un abogado de Torrelavega: estimado David, respecto a la custodia compartida de nuestro hijo, Alejandro. Su madre insiste en que su estilo de vida actual no es adecuado para un menor. El estilo de vida. Nuestro estilo de vida. El sobre estaba fechado hacía un mes, y debajo, garabateado en la letra de David: no se lo digas a Francisco. Aún no. El corazón me latió con furia, una mezcla de traición y autodesprecio. Me había usado como un escape, un secreto sucio para sus noches solitarias. Apagué el fuego de la cocina y salí al balcón, fumando un cigarro que sabía a ceniza. Cuando él llegó, con flores silvestres de los montes de Hijas, lo enfrenté.
Dime la verdad, David. ¿Soy solo tu aventura hasta que tu ex te reclame de vuelta al armario? Su rostro palideció como la espuma del mar en invierno. Francisco, no es lo que piensas. Mi ex. Ella sabe lo nuestro. Pero el juez, esa panda de hipócritas santanderinos, no. Si se enteran, me quitan a Ale para siempre. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y por un instante, vi al niño que fue, perdido en las minas de carbón de la cuenca de la Canal de Pisueña. Lo abracé, pero el daño estaba hecho. La semilla de la duda se plantó, y con ella, el primer conflicto que nos desgarraría. Los días que siguieron a esa confesión fueron un baile en la cuerda floja, como caminar por los senderos empedrados de las cuevas del mar en una noche de tormenta. David y yo intentamos reconstruir lo nuestro, pero la carta del abogado era un espectro que se colaba en cada abrazo, en cada mirada prolongada. Santander, con su fachada de postal idílica, las regatas en la bahía, los helados de los lagos en la plaza de Pombo, se convertía en un laberinto de sombras para mí. Enseñaba mis clases con la mente en otra parte, recitando versos de Alberti sobre amores prohibidos mientras mis alumnos bostezaban ajenos a mi tormenta interna. David redobló sus esfuerzos por demostrarme su lealtad. Una tarde, me llevó en su viejo Seat Ibiza, ese trasto que rugía como un toro cojo, hasta las playas de Mataleñas, donde el Atlántico azota las rocas con furia bíblica. Extendimos una manta raída, comimos anchoas en conserva directamente de la lata, y él me habló de Alejandro, su hijo, con una ternura que me desarmaba. Es un renacuajo de 10 años, obsesionado con los dinosaurios y el fútbol del Racing. Si me pierden la custodia, Francisco, no sé qué haré. Mi ex, Laura, es buena madre, pero su familia. Son de esos que ven el amor como un contrato notarial, no como un fuego que quema. Le creí, o quise creerle. Esa noche, en la arena fría, hicimos el amor con la urgencia de los condenados. Sus manos trazaban mapas en mi piel, susurrando promesas en cántabro antiguo, eres mi faro, Paco. Sin ti, me estrello contra las rocas. Pero al amanecer, mientras él dormía, revisé su teléfono, otro pecado de debilidad. Mensajes de Laura, David, el juez pregunta por tu estabilidad emocional. No cometas errores que nos jodan a todos. Y uno más reciente, si sigues con ese profesor, olvídate de ver a Ale los fines de semana. El veneno se extendió como la marea alta. ¿Era yo el error? ¿El capricho que ponía en jaque su vida? Regresé a Santander en silencio, el viento del norte azotando el coche como un latigazo. En el club esa noche, serví copas yo mismo, David insistió en que lo ayudara para sentirnos equipo, pero cada sonrisa forzada era una grieta en mi armadura. Los clientes habituales, pescadores de Laredo con historias de sirenas borrachas, notaron mi distracción. «Ey, profe, pareces un fantasma de los que rondan el faro de Punta del Este». ¿Pelea con la parienta? Reí, pero el chiste dolía. David me arrastró al almacén a medianoche, cerrando la puerta con llave. Dime qué pasa, Francisco. Siento tu distancia como un puñetazo. Colapsé contra su pecho, las palabras saliendo en un torrente, la traición percibida, el miedo a ser el villano en su historia familiar, el peso de mi propia familia que ya empezaba a olfatear el escándalo. Tu ex te ve como una amenaza, David. ¿Y yo? Yo soy esa amenaza. Él se apartó, herido. Joder, Paco. ¿Confías tan poco en mí? Laura y yo terminamos hace años porque ella merecía a alguien que la amara de verdad, no a un mentiroso como yo era entonces. Lo nuestro es real, pero el mundo no lo entiende. En Cantabria, el amor gay es como el rabizo, te come por dentro si no lo combates. Discutimos por primera vez, voces elevadas que retumbaron contra las botellas como truenos en la sierra de Cabuérniga. Él acusándome de cobardía académica, yo de imprudencia paternal. Terminamos exhaustos, reconciliándonos en el suelo polvoriento con besos que sabían a sal y a rabia. Pero la grieta se ensanchó. La semana siguiente trajo el primer golpe real. Mi hermano, ese bastardo con bigote de guardia civil, irrumpió en mi apartamento sin avisar, oliendo a rabo de toro y a cerveza Mao. Paco, ¿qué coño te pasa? Mamá está histérica. Dice que te ve con un tío en el club, y ahora corre el rumor de que eres de esos maricones. La palabra cayó como un mazazo,
cruda y medieval, evocando las hogueras de la Inquisición que aún parecían arder en los ojos de mi familia. Me quedé helado, el vaso de vino temblando en mi mano. Javier, no es de tu incumbencia. Mi vida es mía. Pero él avanzó, rojo de ira contenida. Es de la familia, hostia. Papá se revuelve en la tumba. ¿Quieres que nos miren como a bichos raros en la verbena de San Fermín? Ese David. Lo investigué. Tiene un crío, un divorcio, y deudas hasta el cuello. ¿Te está usando, hermano? Sus palabras eran veneno puro, pero acertaban en el blanco. Le eché, pero el daño estaba hecho. Esa noche, en el club, confronté a David. Tu pasado me persigue. Mi familia lo sabe todo. ¿Y si pierdes a Alejandro por mi culpa? Él palideció, pero en lugar de consuelo, soltó una bomba. Hay algo que no te he dicho, Paco. Laura. Está embarazada de nuevo. De su nuevo novio, pero el juez lo usará en mi contra. Si no finjo estabilidad, me quitan todo. El mundo se tambaleó. ¿Estabilidad? ¿Yo era parte de esa farsa? Salí corriendo del club, la lluvia de noviembre azotándome como lágrimas divinas. Corrí por el Sardinero, las olas rugiendo en simpatía, hasta llegar a la playa desierta. Me senté en la arena mojada, sollozando como un niño perdido en las fiestas de Santiago. ¿Cómo habíamos llegado a esto? Un calzoncillo traidor nos unió, y ahora las mentiras nos separaban. David me encontró horas después, empapado y temblando. Perdóname, Francisco. No quería cargarte con esto. Pero te amo, joder. Te amo más que a mi propia piel. Nos abrazamos bajo la tormenta, el mar como testigo indiferente. Prometimos luchar juntos, él hablaría con el abogado, yo enfrentaría a mi familia. Pero en el fondo, sabía que las tormentas cántabras no se calman tan fácil. El respiro duró poco. 2 semanas después, el club organizó una fiesta temática, Noche de Marineros, con disfraces y ron añejo de las Indias. Yo vestí como un capitán de la Armada Invencible, ridículo pero juguetón, y David como un pirata de los mares del sur. Bailamos, bebimos, y por un momento, el mundo se redujo a nosotros dos. Hasta que ella apareció. Laura, alta y rubia como una diosa vasca, entró en el club con un abrigo de lana que olía a perfume caro y a resentimiento. Llevaba de la mano a Alejandro, un chiquillo de ojos curiosos y camiseta del Racing. David, tenemos que hablar. Ahora. La tensión cortaba el aire como un cuchillo de jamón. David palideció, y yo me convertí en estatua, el corazón latiendo como un tambor de pasodoble. Ella me miró, evaluándome como a un contrincante en el ring. Tú debes ser el profesor. El que complica todo. Alejandro, inocente, tiró de la mano de su padre. Papá, ¿por qué lloras? ¿Es por el señor de la espada? David lo alzó en brazos, besando su frente, y en ese gesto vi el abismo, un padre aterrorizado, un amante dividido, un hombre atrapado entre dos mundos. La confrontación fue brutal. Laura lo arrastró al almacén, y yo, masoquista, escuché a hurtadillas. Si sigues con él, David, el juez te crucificará. Piensa en Ale. Piensa en nosotros, en lo que fuimos. Él replicó con voz quebrada, lo que fuimos fue una cárcel, Laura. Francisco es mi libertad. Pero la duda en su tono me destrozó. Salí del club tambaleándome, el disfraz empapado en lluvia y en lágrimas. Esa noche, solo en mi cama, juré que lo dejaría ir. Por su hijo. Por la paz que nunca tendríamos. Pero el destino, caprichoso como una sidra espumosa, tenía otros planes. Al día siguiente, un sobre anónimo llegó a mi buzón, fotos granuladas de David y yo besándonos en Mataleñas, con una nota: el escándalo te espera, profesor. Renuncia o todos caemos. ¿Quién? ¿Mi hermano? ¿Algún enemigo del club? El miedo se convirtió en rabia, y en lugar de huir, decidí pelear. La amenaza anónima fue el catalizador que encendió la mecha de nuestra crisis. Santander, esa joya del Cantábrico con sus jardines del Pereda y sus atardeceres que pintan el cielo de fuego, se transformó en un tablero de ajedrez donde cada movimiento podía ser jaque mate.
David y yo nos reunimos en un café discreto de la calle Burgos, lejos de oídos curiosos, con tazas de chocolate humeante que no lograban calentar el frío que se había instalado entre nosotros. Esto es obra de Javier, tu hermano, murmuró él, revolviendo el azúcar con furia. O de algún acreedor del club que quiere sangre. No lo negué. Mi familia siempre había sido un nido de víboras piadosas, rezos en la Catedral de la Asunción por las mañanas, chismes en la sobremesa por las tardes. Javier, con su uniforme impecable y su moral de hierro forjado en las academias de policía, era el ejecutor perfecto. Llamé a mi madre esa misma tarde, fingiendo una visita filial. Su apartamento en el centro, lleno de medanes de yeso y fotos de comuniones, olía a potaje de garbanzos y a incienso. Mamá, ¿sabes algo de unas fotos? ¿Alguien me amenaza? Ella palideció, santiguándose como si hubiera visto al diablo en persona. Francisco, hijo, es por tu bien. Javier solo quiere protegerte. Ese David es un peligro. Tiene un niño, deudas, y rumores de que... Bueno, de que no es discreto. La palabra discreto fue el puñetazo final. ¿Discreto? Como si nuestro amor fuera una enfermedad que se cura con silencio. Salí de allí furioso, el sabor amargo del potaje en la boca, y conduje hasta el club como un poseso. David me esperaba en la barra, puliendo vasos con movimientos mecánicos. Lo enfrenté, le dije, arrojando las fotos sobre la madera astillada. Él las miró, su rostro endureciéndose como la piedra caliza de las cuevas de Altamira. Basta, Paco. No más secretos. Mañana voy al abogado y declaro todo, mi orientación, lo nuestro, el club como mi vida estable. Que el juez decida. Su voz temblaba, pero había acero en ella, el mismo que usaban los mineros de Valderredible para extraer hierro de la tierra ingrata. Lo abracé allí mismo, entre los ecos de la juerga nocturna, y por un momento, el mundo se aquietó. Pero la calma era ilusoria. Esa noche, mientras dormíamos enredados en mi cama, cuerpos sudados, susurros de «te amo» en la oscuridad, el teléfono de David vibró como un presagio. Era Alejandro, llorando: «Papá, mamá dice que no vendrás este fin de semana. ¿Qué estás con un señor malo?» David se levantó de un salto, vistiéndose a ciegas. «Voy para allá». «Quédate, Paco». Esto es el fin del principio. Lo esperé hasta el alba, fumando en el balcón mientras las gaviotas graznaban su juicio matutino. Regresó al mediodía, ojeroso y derrotado, con el olor a hospital pegado a la ropa. Laura había tenido una crisis, el embarazo la debilitaba. Me suplicó que lo dejara, Francisco. Por Ale, por el bebé que viene. Dice que si sigo contigo, nos destruirá a todos. Sus ojos, esos verdes faros, estaban nublados por la tormenta. ¿Qué hacemos? Te dejo ir. El dilema me partió en dos. Amar a David era como amar al mar, hermoso, salvaje, pero capaz de ahogarte en un instante. Recordé a Lorca, su «verde que te quiero verde», y supe que el amor verdadero no se rinde ante jueces ni madres. No, David. Luchamos. Pero con reglas, nada de mentiras, nada de medias verdades. ¿Y yo? Yo hablaré con Javier. Cara a cara. El enfrentamiento con mi hermano fue un duelo al estilo de los viejos hidalgos cántabros, en el garaje de su casa en Cueto, rodeados de herramientas oxidadas y el olor a gasolina. Él llegó con los puños cerrados, yo con el corazón en la garganta. Javier, las fotos fuiste tú, ¿verdad? ¿Por qué, joder? ¿Tanto te avergüenzo? Él escupió al suelo, su bigote temblando. Por la familia, Paco. Mamá llora todas las noches. Y tú, con ese barman divorciado, con un crío de por medio. ¿Qué dirá la gente en la cofradía? ¿En el bar de la esquina? Le hablé entonces, por primera vez sin filtros, de mi soledad, de cómo David me había devuelto el alma, de cómo el amor no era un pecado sino un milagro en esta tierra de nieblas. Si me quieres, hermano, apóyame. O al menos, déjame en paz. Lágrimas surcaron su rostro curtido, y por un instante, vi al niño con el que jugaba a indios en las playas de Valdearenas. Eres mi sangre, Paco. Pero esto duele. Me abrazó, torpe y breve, y en ese gesto, una tregua frágil.
Pero el verdadero alto trago vino una semana después, en la vista judicial en los juzgados de la Plaza del Cuadro. David entró de la mano de su abogado, un tipo seco de Santander con corbata roja como la bandera regional. Yo me senté en la última fila, invisible pero presente, el corazón latiendo al ritmo de los pasos en el mármol. Laura testificó primero, serena, con la mano en el vientre abultado, pintando a David como un padre inestable, un hombre confundido en su identidad que ponía en riesgo a Alejandro. Quiere vivir como no es natural. Y ahora, con ese amante, ¿qué ejemplo da? La palabra amante fue un latigazo. David se levantó, voz firme pese al temblor, mi identidad es esta, señoría. Amo a Francisco, y eso no me hace peor padre. Alejandro me adora, y yo a él. Mi club es mi sustento, mis deudas las pago con sudor. No soy un monstruo, soy un hombre que ama. El juez, un vejestorio con gafas de montura gruesa, frunció el ceño, murmurando sobre valores tradicionales cántabros. Yo contuve las lágrimas, pero el veredicto provisional fue un mazazo, custodia reducida para David, supervisada, hasta nueva revisión. Salimos a la lluvia torrencial de diciembre, David y yo, empapados hasta los huesos. Lo perdí, Paco. Por ti, por nosotros. Se derrumbó en mis brazos, sollozos que se mezclaban con el agua del cielo. Lo llevé a casa, lo sequé con toallas ásperas, lo acosté como a un niño febril. Esa noche, el sexo fue diferente, no fuego, sino consuelo, cuerpos unidos en la derrota. No te arrepientas de mí, susurré en su oído. Somos más fuertes que esto. Pero la ira bullía bajo la superficie. Averigüé quién envió las fotos, no Javier, sino un socio resentido del club, un tal Ramón, excompañero de David en las obras de astilleros, que codiciaba el negocio y usó nuestro amor como arma. Lo confronté en un bar de la inmobiliaria, con puños cerrados y voz de acero. ¿Eres un cobarde, Ramón? El amor no es tu moneda de cambio. El río, cerveza en mano, en Santander, profe, el amor gay es un lujo que no todos se pueden permitir. David lo sabía cuando se metió contigo. La pelea fue breve pero visceral, un puñetazo que me abrió el labio, otro que lo dejó sangrando en la nariz. La policía llegó, pero David intervino, calmando las aguas con su carisma de siempre. Ramón juró venganza, pero el daño mayor estaba en nosotros. David, marcado por la pérdida parcial de su hijo, empezó a beber más, a llegar tarde al club con ojos enrojecidos. Yo, atrapado en mi rol de salvador, ignoraba las grietas, mis clases se volvían monótonas, mis poemas se teñían de amargura. El clímax estalló en Nochebuena, en la casa familiar de mi madre en el astillero. Insistí en llevar a David, en mostrar unidad. La mesa estaba puesta con capón asado, langostinos de la ría y tarta de queso de liébana, pero el aire crujía de tensión. Javier mascullaba, mi madre rezaba en silencio, y Alejandro, invitado por un milagro de David, jugaba con los adornos del Belén, ajeno al drama. Entonces, mi tía, esa solterona devota con lengua de víbora, soltó la bomba. Francisco, ¿es verdad lo de tú amigo? En la iglesia lo murmuran. Dicen que es pecado mortal, como en los tiempos de Franco. El silencio fue sepulcral. David se levantó, pálido, y yo exploté, suficiente. Amo a David, y él a mí. ¿Pecado? El pecado es vuestro odio disfrazado de piedad. Mi madre lloró, Javier maldijo, y Alejandro, asustado, corrió a los brazos de su padre. Salimos en medio del caos, la nieve de diciembre cayendo como confeti amargo. En el coche, David rompió, no puedo más, Paco. Por Ale, por ti. Tengo que elegir. Y elijo a mi hijo. El mundo se detuvo. ¿Me dejas? Él asintió, lágrimas congeladas en las mejillas. Es temporal. Solo hasta que pase la tormenta. Pero duele como el infierno. Me dejó en mi puerta, un beso final como despedida de un náufrago. Esa noche, solo, bebí hasta el olvido, el árbol de Navidad parpadeando en burla. La ruptura fue un invierno eterno, de esos que en Cantabria congelan el alma antes que los huesos. Enero trajo vientos de tramontana que aullaban por las calles de Santander como lamentos de almas en pena, y yo me convertí en un fantasma de mí mismo, clases impartidas a media voz,
Paseos solitarios por el muelle de Maliaño donde los barcos oxidados me devolvían mi reflejo roto. David desapareció de mi vista, honrando su promesa de temporalidad, con un silencio que dolía más que las mentiras previas. Oía rumores, él en el club, sirviendo copas con sonrisa forzada, visitas a Alejandro en Bilbao, fingiendo normalidad para el juez. Intenté llenar el vacío con rutinas, mañanas en la biblioteca Javiera de Uta, devorando a Góngora y sus soledades, tardes corrigiendo exámenes con vistas a la isla de la Torre, donde las focas holgazaneaban indiferentes. Pero cada verso era un puñal, cada ola un eco de sus susurros. Mi familia, en un gesto de olivo torcido, me envió una carta colectiva: vuelve al redil, hijo. El amor verdadero espera en el matrimonio. La quemé en la chimenea, cenizas volando como mis esperanzas. Febrero trajo la traición final, esa que me llevó al borde del abismo. Una noche de lluvia, entré al club por masoquismo, buscando un atisbo de él. El olvido bullía, marineros cantando jotas cántabras, turistas bebiendo calimocho. David estaba en la barra, riendo con Ramón, ese bastardo redimido, o eso creí. Pero no era risa casual, era íntima, con toques en el brazo y miradas que quemaban. Mi corazón se hundió como un barco en la ría de Tina Mayor. ¿Me había cambiado por su socio? ¿Era yo el temporal, el capricho descartado? Salí tambaleándome, la lluvia lavando lágrimas furiosas. Corrí a casa, destrozando el apartamento en un arrebato, libros por el suelo. La foto nuestra en Mataleñas hecha trizas. Al amanecer, con resaca moral, llamé a Javier. Hermano, ayúdame. Todo se fue a la mierda. Él vino, sorprendentemente sobrio, y por primera vez, escuchó sin juzgar. Paco, el amor duele, pero la familia no. Ve y reclama lo tuyo. Armado de esa frágil coraza, irrumpí en el club esa misma noche. David me vio, su rostro iluminándose y apagándose en segundos. Francisco, ¿qué haces aquí? Dije que. Lo interrumpí, voz ronca de rabia, te vi con Ramón. ¿Era eso la estabilidad? ¿Me cambiaste por un traidor? El río, amargo, pero sus ojos suplicaban. Idiota. Ramón vino a disculparse, a ofrecerse para salvar el club de la quiebra. Es un aliado, no un amante. Joder, Paco, ¿todavía dudas? El malentendido se deshizo como niebla al sol, pero reveló la profundidad de nuestras heridas. Nos sentamos en el almacén, entre botellas testigos, y hablamos como nunca, de miedos, de amores pasados que nos marcaron como cicatrices de rabia, de cómo el mundo nos obligaba a elegir entre corazón y supervivencia. Te dejé por Ale, pero cada día sin ti es una muerte lenta, confesó él, tomando mi mano. El juez me devolvió la custodia plena ayer. Dijo que mi honestidad era admirable. Pero sin ti, ¿de qué sirve? Lloré entonces, un llanto catártico que lavó meses de dolor. Vuelve, Debbie. Pero esta vez, sin sombras. Enfrentemos al mundo juntos, tu club, mi familia, Santander entero. Él asintió, besándome con la urgencia de un renacer. Esa noche, el club cerró temprano, y en su cama, por primera vez la suya, redescubrimos nuestros cuerpos como amantes en luna de miel. La primavera llegó con brotes verdes en los valles de Cabuérniga, y con ella, la reconciliación pública. Presenté a David a mi madre en un almuerzo tenso pero esperanzado, ella, con su rosario, sirviendo rabas de calamar, él, contando anécdotas de Alejandro que la hicieron sonreír. Javier, sorprendentemente, trajo sidra de Angliru y brindó, por los amores que rompen moldes. Incluso Laura, en una llamada reconciliadora, admitió, si te hace feliz, David, yo no soy quien para juzgar. El club renació, Ramón invirtió, convirtiéndolo en un espacio inclusivo con noches de poesía queer y música de Rosalía de Castro. Alejandro nos visitaba, llamándome tío Paco con inocencia que curaba heridas. Y nosotros, David y yo, caminábamos por la bahía al atardecer, manos entrelazadas sin miedo, el mar susurrando bendiciones. No fue un final de cuento de hadas. Hubo discusiones, sobre dinero, sobre visitas familiares, noches en que el pasado asomaba como nubes de levante. Pero en esa imperfección hallamos la humanidad del amor, frágil, tenaz, como un sobao pasiego compartido en la penumbra. Santander,
con sus tormentas y sus calmas, nos enseñó que el verdadero escándalo no es amar contra el viento, sino rendirse ante él. Hoy, 2 años después, miro el mar desde nuestro balcón en la Magdalena, David durmiendo a mi lado, su respiración como olas suaves. El calzoncillo traidor cuelga en el armario como trofeo, recordatorio de que las peores caídas llevan a los mejores abrazos. Y en el horizonte, la península de la Magdalena se yergue impasible, testigo de que, al final, el amor, gay, recto, humano, es el único faro que no se apaga.